Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ramawan Benden. Hari ini kita unboxing lagi ya. Satu buah alat musik kajong. Kalau di luar sih orang bilang kahon. Ya di Indonesia sih orang bilang kajon. Gue beli kajon ini sama teman ya, pembikin kajon. Seharga 600.000, free tas, gratis softcase-nya. Oke bro, kita lihat dulu gimana nampaknya kajong ini. Oke, bismillah. Wow, mantap. Wah, ini dia kajongnya. Ini kajong bro, baru, bukan bekas, baru. Diongleng juga ya. Ini terbuat dari triplek ukuran 15. Mantap suaranya, pasti mantap. Dan memakai senar drum yang menghadap ke atas. Yang ini sangat mantap bro, nggak kalah dengan kajong yang lain. Harganya cuma 600.000. Berhadiah tas kajong. Mantap banget. Kajong ini dua varian bro, ada yang bermotif dan yang polos. Yang bermotif harganya 650.000. Mantap kali. Dan kita lihat tasnya, lumayan bagus ya, dalamnya tebal banget. Jadi kajongnya nggak ini nih, nggak telanjang lagi. Oke bro, kita tes dulu kajongnya, gimana suaranya. Oke, kita akan tes kajongnya ya, gimana suaranya. Oke, saatnya mentes. Wah, mantap banget. Oke, kita akan tes kajongnya, gimana suaranya. Apa seperti kajong-kajong yang lain? Mantap kali. Kajong ini sangat mantap suaranya. Sekali lagi ya. Mantap banget. Oke bro, sekian dulu dari Ramawan Band. Salam musisi se-Indonesia, salam KPJ se-Indonesia. Oke, jangan lupa subscribe, komen, dan like, lonceng, agar video berikutnya berlanjut ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.